Komedi Minang Kocak. Onde, kama lah paja nan maduhengak ko ah. Astagfirullahaladzim. Oh, kini den jadi apo tibo ko, jadi umi tibo kan. Den talepon lah dulu ko yo. Pareman nan baduo ko ah. Ingak sen dulu. Halo. Halo, jan masuak lah ingak. Halo, assalamualaikum. Nana, Ipit. Yo, capek lah kamari yo. Ah, lah latiah den manunggu sak tadi. Ko lah den lembut-lembut sak tadi ko, aden ko tibo, tibonyo, namo aku aden sadang elok. Ah, ndak kalian surang se nan ka dicaramahi doh. Ko den ka basobok jo mama dedeh di kau ko. Ka Jakarta den santa lah ya. Ayo capek tibo kamari. Ah, iyo. Ka iyo ceramah den apo indak? Ah, buliah nak ilang setan jihin nan dajal-dajal di dalam badan kalian tu. Ayo capek saketek, Dik, bagageh yo, Nana, Empit, yo. Lah panek, lah panek den manunggu sak tadi lah. Bagageh kalian sek lah. Assalamualaikum. Baa ni cako kini, Dok? Lambuik ni suaro manelepon. Iyo lo, dah ado Empit. Eh, manga cako bagantuang ko ya? Nampak dek Nana, tarompa Empit tinggi 5 meter tu doh. Wajar Empit bagantuang nyo, nyo paso-paso bana leh. Apo kostum nan kau pakai ko ya? Eh, capek meh lah, kau samo bengang ni, cik, kalau lamo nak kito tibo. Apolah baju nan dipakainyo ko, ya Allah. Astagfirullahalazim, tahan emosi. Ah, jan berang-berang. Ah, den jadi umi kini ko, tahan, tahan. Jan berang-berang. Assalamualaikum, Umi. Waalaikumsalam, ya. Ah, duduk, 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 ya. Assalamualaikum, Umi. Waalaikumsalam. Jadi, untuk para warga di rumahnyo Umi Cip pada hari ini, lantaran kita sudah berkumpul, ya, jadi kita buka pertemuan kita ini dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jadi kita langsung kepada inti sarinya, ya. Jadi, kalau ada pertanyaan ka Umi, yo, antaro Umi ko sadang elok-elok pangana, boleh dipertanyakan, ya. Ah, singkat, padat, tepat, dan jelas, ya. Nah, batanyo, Umi. Ah, boleh, ya, untuk Nana. Apo hukum rentenir jahanam, Umi? Oh, kalau untuk rentenir jahanam tu, itu hukumnyo dan tibonyo apo yang terjadi pada dirinya, tibonyo, ya, itu ndak jauah-jauah tu doh, Nana. Ah, iko dakek sajo. Ko contoh urang-urang rentenir jahanam, paruik buncik, lah, kaki pendek, ah, caliak lah muncuang, bibia pacah-pacah. Jadi, ada dengar, Nana? Ada dengar? Ada. Ah, jadi itu tu penjelasan dari Umi untuk rentenir jahanam itu nanti di apa ya, di akhir zaman tu kukunya panjang-panjang. Ini contohnya, perut buncit, kaki pendek, ah, bibir pecah-pecah. Ah, ini contohnya ya. Eh, ralat yo, Umi. Iko ko, Umi, dek lah banyak lamak makan ko yo, Umi. Oh, dek lamak makan yo. Itu yang kedua tu penyebabnya. Nan cangok rakuih yo, taparuik iko jo ko. Ah, tapi yang pertama itu dia kan rentenir jahanam di daerah kita ini ya, contohnya ya. Ah, untuk selanjutnya untuk Empit lagi ya. Empit nak batanyo lo, Mi. Aponyo hukumnyo kalau ndak mambayia utang batahun-tahun, Umi? Oh, ndak bayia utang. Sabananyo sanggup, nyo acok bali skincare, tapi nyo ndak tabayia utangnyo dulu, Mi. Apo yo, baa dek itu nyo? Ah, baa untuk keselamatannya dengan apa yang terjadi pada dirinya. Itu contohnyo dakek-dakek sajo. Oh, dakek pulo. Oh, dakek bana. Ko contohnyo, bibia ko, amuah bantuak iko taba bibia, gigi mangarinjang, ayo, paruik ko ndak amuah lo doh, paruik lai ndak baa doh. Ah, tapi agak-agak utaknyo agak-agak pakak ingak. Kalau urang bautang mereka. Ah, tagalebe-tagalebe mereka ko contoh urang bautang indak ado mambayia. Agak uncik tibonyo ya. Ah, jadi ado pertanyaan yang lain? Ah, ko Umi ko urang ka Megari leh, Umi ka pai ka apo rencana ka magiah pangajian? Jadi untuk kini ko, hari ko Umi tutup, sekian dan terima kasih. Jadi Umi kini ka pai ka surau dagang leh. Ka basobok jo mama dedeh. Lai tarang tu yo, di warga Umi sekalian yo. Ingat tu yo, yang rentenir jahanam itu contohnyo paruiknyo buncik, kaki pendek, bibia pacah-pacah yo, sariawan yo, asam lambung. Kalau nak maambiak utang ko contohnyo yo, gigi itam, bibia mangalebe yo. Ah, tu contohnyo yo. Jadi Umi tutup untuk kali ini pengajian kita dengan bacaan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, biso-biso tu kalau magiah pangajian tampek Umi ko, ndak iko bajunyo doh, yo. Ah, iko ndak baju-baju pangajian mano di Umi doh, yo. Tolong kami lah, Umi. Tolong yo, utang dibayia, yo. Iyo, Umi. Antian-antian tu, yo, utang-utang model tu, yo. Rentenir yang maha tu, yo, yo. Ayo, sagalonyo. Ado ko dek tahan-tahan ko model ko, Pak. Pai pangajian tu tabantuak manjangak tu, cicaliak ciro tu paja tu ciek bana.